Online pan a hong en leitung buppi a om Zomi u le naute hi ta leh hong en mi khempeuhte a masa in ah Topa min tawh kong nuhset hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka lian 12, a neu 49 panin ah 53na thu tawmkhat kikum ni. Topa Jesu in leitungah mei a kuangsak dingin hong pai ka hi hi. Tu mahmah in zong tua mei a kuang khin hileh kei ka ut hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Hih meikuang tawh kisai in ah Kha Siangtho zong a genna hi a, Kha Siangtho meikuang cih ciangin ah lungdamna thuman thutakte tu mahmah in hih leitungah hong tung khin in ah mite khempeuhte tungah kizen leh Topa Jesu in lungngulh hi. Tua ahih man meikuang sak dingin a cih ciangin ah tua Kha Siangtho nasepna mite nuntakna sungah a kuang ding, a kuang den dingin ah hong deih hi cih pen i phawk ding kisam hi. Meikuang in bang khiatna nei hiam cih leh, khatna lum hi. A nihna ah tangvang tangkhua vaksak hi. Tua ahih manin ah lum cih ciangin ah, hih leitung nuntakna zong i nuntak sung teng lum hi. Mawtawte, cycle-te, vanlengte zongin ah a lum laiteng a paikhiat a nuntaksak ciangin ah lum in ah tua tawh lengpai cih bangin a om hi. Mihingte zong i ci a lum laiteng pen si kici lo hi. Tua ahih man nuntakna zong a gen ahi hi. Tua tham lo in ah tangkhua vaksak cih ciangin ah khuamial bei in ah tua khuavak, mei in ah khuavak hong pia cihna hi. Tua ahih man khuavak, tua le a si a vot le a lum kihel thei lo, kigawm thei lo. Tua ahih manin ah a vak le a mial zong kigawm thei lo. Tua ahih manin ah a mialna munah a vak paipih lehang tang hi. Tua ahih manin ah vak in ah tua pen Pasian Kha Siangtho, Pasian thu nungta pen khuavak meikuang bangin ah hong genteh tawntung nuam hi. Tua meikuang in tatih, damkuan, nemkuan, votkuan ci om lo in ah a sat ngei a sa hi. Tua ahih manin ah hih Khristian nuntakna zong tua meikuang bang nuntakna, cihtakna, thumanna, siangthona, khuavak nuntaknate tawh nungta dingin ah hih leitung mite hong deih a, tua ahih man tu mahmah in kuang khin leh ka ut hi ci hi. Tua ahih man hih lai-ah nuai et suk ciangin ah bang ngaihsun ding hiam cih leh, Topa Jesu genna ah innkuan thu zong na gen hi. Bangci gen hiam cih leh, tua kipanin innkuan khat mi nga a phate thum langah nih, nih langah thum in khat le khat kilangpan tek ding uh hi. Pa le tapa, tapa le pa, nu le tanu, tanu le a nu, teeknu le monu, monu le teeknu, khat le khat a kilangpan tek ding uh hi, a ci hi, ci hi in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih khuavak meikuang i cih ciangin ah cihtakna, thuman thutak, thuman thutak khuavak pen hih leitungah hong tan ciangin ah tua khuamial tawh kigawm theih loh mah bangin ah upna thuman le thuman lo. Gentehna mah bangin ah innkuan khat sungah Muslim om ding, Khristian om ding. Buddha innkuan sungah zong Buddha inn pawlkhat om ding, Khristian pawlkhat om ding cih bangin ah tuate pen upna kituak lo. Tua upna kituah lohna sungah Khristian le Khristian sungah zong Topa Jesu pumpi pawlpi le a dang mihingte phot pawlpi upna kituak lo. Tua ahih man tua pen innkuan khat sungah omkhawm ni a nuat thei. Pawl nih pawl thum a pha innkuan zong om. Tuate upna kituak lo. Tua ahih man tua kituak lote sungah bangci om hiam cih leh upna thuman ah kip ding hong deih hi. Meikuang bangin ah cihtakna a sa vot deuh e ci om lo, i sat ngei a sa ding, thuman thutak ah nungta ding cih pen hong deih hi cih tuni in ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ahih manin ah innkuan khat ciat ahi zongin, khuasung khat ciat ahi zongin, gam khat ciat ahi zongin, pawlpi khat ciat ahi zongin ah hih thu pen a om tawntung ahih manin ah tuni innkuan sungah pawlkhatte Seven Day om, pawlkhatte RC om, pawlkhatte AG om cih innkuan nih le thum lakah a om zong om hi. Tua ahih man tua bang a om ciangin ah hih meikuang Kha Siangtho i hong hilh lampi man thuman thutak pen kuangsak tawntung ding, nungtasak den ding cih pen Topa Jesu in hong deih hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu upna thuman sungah a nungta ei Khristiante, tua thuman lampi ahi Topa Jesu in a si tawh lei pawlpi le lampi sungah tua lampi a tawn, Jesu a tawn, lampi a tawn mite in ah tua upna meikuang ahi nuntakna khuavak tawh a tawntungah i nuntak theih nadingin ah hanciam dingin hong deih hi. Hih hangin thuman thutak hangin ah unau, nuta, pata, teek le mo zong kisia thei ding hi, kilang neih ding hi. Ahi hangin ah tua thuman thutak meikuang Kha Siangtho lamlahna tawh i upna hi thuman upna pen meikuang bangin a tawntungin ah mitsak loin kuang den dingin hanthawn hi. Tua ahih manin Paulu in zong Efesa lian 3 a neu 14 pan 21na sung bang i et ciangin ah hih thu hangin Pasian in, Pasian mai-ah khukdinin thu ka ngen hi. Amah pen vantung le leitunga om innkuan khempeuh min kiphuatna pa ahi hi ci-in ah Paulu in zong hong hilh hi. Tua ahih manin innkuan sungah thuman upna tawh i nuntakna pen mei bangin kuangsakin tangsak ding. Tua thuman upna a thei mite in ah thuman upna a thei lo mite tua meikuang bangin ah thuman upna kiptak tawh kuangin, kuang den in ah tangkhiasak dingin ah hong sam hi cih pen phawk in ah, tua a kituak lo, a kilem thei lo te pen a kilem theih nadingin ah khuamial pen khuavak ahi dingin mei kuangsak ding. Topa Jesu in ah tu mahmah in zong tua mei a kuang khin hi leh kei ka ut hi ci hi. Tua ahih man tua meikuang pen mei mit ci lo hi. Tua ahih manin Efesa lian 1 neu 23na tua pawlpi pen Khristu pumpi hi ci a i tel khit teh, Jesu pumpi sungah i om khit a, Jesu lampi ah i tot khit teh, tua upna meikuang pen mite lakah upna kibang lo, lametna kibang lo, biakdan kibang lote lakah tua meikuang pen a kuangsak tawntung, a kuangsak tawntung ding, a lumsak tawntung ding, a tangsak tawntung dingin ah Topa in hong hanthawn hi. A tel ding le a nuntakpih thei dingin Topa in i tan ciat a ding thupha hong pia ta hen.